Dagiti sarsarita ni Lola Angela. Bueno ubing, agulimet kan agtal na kayon. Tairugi tayon ti sarsarita tayo anapaulwan. Ti mapukpukaw nga ay ayam ni Ezra. Ado ken naduma-duma dagiti ay ayam da Ezra nga agkabsat. Adda dadakkel ken addamet babasit. Nangingina pay dagitoy. Baknang dangamin, iso akabaulan dati gumatang, kadagiti agkakangina, nga ay ayam. Ngam ni Ezra, nagbiit ang maumuma kadagiti ay ayam na. Kat no saan nan akayat dagitoy, ipaigid na latan. Kat addan tumanen baro agatangan dagiti naganakda. Iti may isa nga aldaw, kat. Nana Perla, umay ka man dito eh. Apay, ma'am. Ibol lang yung dagito nga iayam ni Ezra. Diyak kaya't amakita dagita anak kawara. Ay ngam kabarbaro pay laeng mat, ma'am. Ibol lang yun. Ay, ewan, ma'am. Darasin nyo, tagluto kayo pay. Mabisinan dagita anak ko. Awanan dagiti ay ayam nga imbelang ko idi kalman diti basuraan ah. Ay, ada siguro na nga lang nga ubing. Sigurado, umay damanin alaan dagiti imbelang ko. Hay, ubeng, apay nakatakder ka dita, ha? Ha? Sika siguro ti agal-ala ka dagiti ibelbelang kong ay ayam anya. Sige. Alaang manin dagiti imbelang kon. Kat ipadawat mo ka dagiti padam nga ubeng. One. Manong! Kita mo! Nagadumot nga ayam dagitan. Nakita kun. No asino ti mangibalbal lang ka dagito iji basuraan, Manong. Asino nga? Jay bakit ababaunan da iji daktil abalay? Kunakon kut. Ay ayam dagito ubing dagitoy. Naumada siguro na niya. Ay, kukwak man dati bola-bola. Dahitoy pay. Ala, di mo matalaan amin, Manong. Iba tiyanak matitay ayam ko, Wen ka di. Di ka madanagan. Adun to man ang tibol lang dahin tong bigat. Sheila! Raymond! May kayo mga anay? Agay ayaban ni Tatang, Manong. Intan, di mo ipagbaga nga day ayam ta. Api, di kayo bailan nakasukat. Bala daw kayo ni Eskwelahan na. Intag sukatan sila. Sige. Ay, Agoray kayo. Anya dahi tayo lamang nyo itilikodan nyo. Ha? Nan, kita na anya da kita. dagitoy tatang. Ni, ay ayam mat da kita. Nangalaan nyo. Tatang, Diyak kaya't nga agala kayo tayo ayam ti sabali nga ubing, ha? imbal lang jay babaunan da di tadakkel abalay. Iso nga inalakon, Sigurado ka nga imbal lang dadagitan, Sheila? Wan, Tatang. Saan kami mat nga agal-ala iti saan mi ako kwa? Apay ngay. Awan matan jay ay ayam ko. Oh, Ezra! Itay nakapayasap sa pulan ni Mami. Adda ka matlagayam dito eh. Umay kan Mabintlaang, tada berbero ka. Anya ti birbirukam. Jay robot ngay ayam ko. Ay, bye-bye amon day ta. Mapantayo ka na agpasyar ka da, Mami. Hala, umay kan. Sa dino ti kayat yo pagpasyaran tayo? Ijay mall, Mami. Nagpagatang kayon tumanan. Saan, Mami? Oh, Ezra, sa dino ti kayat mo apagpasyaran? Oy, Ezra, kasarsarita na ka ni Mami. Mami, apay anagadot ti ubing itinalabsan tayo a lugar. Kaaruba tayo dagitang ubing. O, dagita ti pabalay da. Nagbabasit ababalay? Squatter da dagita. Saan ka di, Mami? Wen, marigrigat dagita. Kay
Uy, kasarsarita na ka ni Mami. Sa dino ka ti kahit mapagpasyaran tayo. Mami, isardang mo ti kotse. Taapay. Kas lang amin iso di ay ayam ko arubot-rubot dyan nakita kiti may isa nga ubing. Sigurado ka kadingay ayam mo day dyan. Nakadumot a robot-robot. Bay amon. Kumatang ta iti oray mano a robot-robot inton madamdama. Oh, nangag mo? Irikap mo man ngamin day tatawa ti kotse. Tapno saan mo makita dagita nga ubingag tataray. Nagmayat na ito'y robot-robot ngay ayaman niya, Manong. Agsilaw-silaw. Magnapay, oh. Ha? Ay ayam ta dayta adwa Wen! Ngam, siyak pa'y laang ti umuna ang agay ayam. Sumaruno ka, Manong. Di mo ipakpakita ka ni tatang dayta Kaasi aklang arudon ang mangilamlamang. Angan? Apay nga tangay imbulang da dayta ngay ayam kat nagmayat pailaan. Ado nga minti kwartada, Manong. Baknang da. Mala, syakmatan ti mga ayam iti dayta a robot. Itad mong kanyak. Sige, tagay ayam akmat iti bula. Oh, makita? Napinpintas nga adayo day taginatang ni Mami aparakan ka. Bike ko naman. Kunak no di nakigatangan ni Mami iti bike. Ngam, laglagi pam dyan baganakan ka ah. Anya day jay, manang. Hala, nalipatan na dagos. Bawal ka ka no arumwar nga agbike. Dito'y ka lang paraangan. Amok Isarugyakon ti agbike. Ay na. Nagmayat ti agbike. Ala! Nagadayo tinakaipurwakan ti bula. Simrak mo tin ijibangir agit. Ha? Pinidot di ubing nagbisbisikleta. Apay nga di namatlay purwak kanya kun. Kaya't na nga tanga umasidagak itayan na. Asit kak man. Ha? Apay ngay masidag ka? Dayta bola. Bolam ka di daytoy? Wen. Sigurado ka? Ha? Bolak daytoy. Ay, kasta ka di. Pasensyakan. Sige, mapanakon. Ay, agsabli ka. Ha? Apay pagsablian na. Alam daytoy bola. Ha? Kunamot ako kwam. Kukwak daytoy. Ang jakon kayat. Iso ako kwamon. Oh, Agyaman nak nga ron. padasam man pa'y nga ipurwak kanyak dayta bola. Antoy. Nagmayat ti agay ayam. Apay nga min adi ka umay dito. Itap na agay ayam ta. Kasano? Lukatam ta gate ti balayo at arumar ka. Aywan anya. Mabit lang tarumwarat. Sino dayta nga ubing? Iso ti akin kukwa kadagiti ay ayam ana ibelang di tabasuraan, Manong. Ha? Anya tinagan mo? Siyak ni Ezra. Ay, Sheila magtinagan ko. syakmat ni Raymond. Kayat mo ka diti makay ayam kada kami? Kayat ko Ay ayam mo kadipay dahi a robot-robot. Ay, wan. Iso day ta dyan mapukpukaw nga ay ayam ko. Isublikon kan ka. Adda ka barbaro a bisikleta. Kasukat day tang ay ayam ko. No kasta? Umay kayon, tagay ayam tayon. Esra! Esra! Ayan mo! Sa anak ngay lumangan Berberokan na ka ni Mami! Esra! Awan mo titi balay ni Esra. Nasursur ko namin na nang berokan kan kuana. Napanan naman nga tan. Ibagaklangan ka ni Mami. Ajak maberokan ni Esra. Sigurado, ungtan nan tumanon ni Esra. Ay na.
Nagragsak gayam ti makiayayam kada kayo. Kasara, amang anusap sa pulen da ka ni Balayaw. Ha? Agawid kan, sumit-ngutan. Akwa, kayat ko pa'y ti makiayayam kada kayo. Umay ka manan ayon tong bigat. O sige, agawid ak pa'y nga rod. Nagapwam. Mami, Napan ka na kiayayam kadagiti marigrigat nga ubing? dakas ka di ti makiayayam kada kwada? Anya? Nagmayat to pa'y ti makiayayam kada kwada, mami. Saan akas dito balay? Datayo lang takikinita. Kan maysa, nauma akon kadagiti ayayam agat gatangam, mami. Uray nagngingina da. Kayat kulatan ti makiayayam kadagiti padak nga ubing ijayrwar. Uray no marigrigat dalaang. Kasta ka di, anak ko. Ezra, sa dino ti papanam? Mapanak manin makiayayam di tarwar, manang. Agungat ni Mami. Saan? Umay ka ngamin Padasam ti makiayayam. Nagragsak. O sige, umayak mo't nga rod. Partakan ta ti magna Ezra. Sigurado nga ungtan na ta ni Mami. Orayan na ta ni mami itiri daw. Nakabanikas. Aday tan. Sigurado nga ungtan na taman. Oo, nagapon yung anak ko. Nakiayayam kami kadagiti ubing iji karoba, Mami. Mami, saan na kami nga ungtan? Apay ko mga ungtan kayo. Nasaya at mat numapan kayo makilangan kadagiti padayo nga ubing. Kaya tiyo asawan, mabalin kami latan amapan makiayayam kadakwada, Mami. Mapan kayo lata anak ko. Saan kayo aparitan? Basta saan kayo ang makiap-apa kadakwada, ha? Mami! Thank you, Mami! You're welcome, anak. Gapo, iti mapukpukaw nga ayam ni Ezra. Ado tinamamuda, anagbalin agagayam da. Kadagiti ado nga ayam da, imbinglay da kadagiti gagayam da. Nawayada na makiayayam kadagiti padada nga ubing. Ngam kanayon damot alaglagi-pen, nga adda oras ti panagayayam, adamot oras ti panagrepaso da, iti leksyon da. Benobing ditan tinagibosan ti sarsarita tayo, ngayon surat ni Elena Nudo. Iti direksyon, Mary Jane Castro. Musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kata kayo, the MPBC Drama Production Center. Iti DZWT 540. Kanday toy nga istasyon. Sakbay nga agsisina tayo ubing, kayat kuman nga ipalagip, dagiti kanayon nga ibilbilin ko kada kayo. Agsingsingpet kan agnaknakman kayo, aggagat kan agtulnog kayo. Saan kayo nga agsadsadot? Saan kayo nga agsuksukir? Saan kayo nga agwalwalwal? No ibaon da kayo, agtungpal kayo kumaadagos, kat no anawaan da kayo met iti saan anasaya at nga aramidan nyo, may salaeng tisao. Mangpanunot kayo kadagiti nasaya at apambanag, amakatulong kadagiti padayo nga ubing. Saan kayo nga agiinnasing? Saan kayo nga agpipin na sakit? No ay ayam laeng. Asaan kayo nga agaapa, wano agririri. Agpipin na sinsya kayo. Takasta ti olidan ti maysa nga ubing. Dayawan nyo dagiti nataengan ken naganak kada kayo. Saan kayo nga agsisinaor?
Kan saan kayo nga agal-ala, iti saan nyo ako kwa. Ala ubing, daytay kanayon ko nga ibilbilin kada kayo. Diyo liwayan ti kanayon, ako mararag ken ni Apo Diyos. Alakastan, nainbag nga orasyo amin.